Moi Rostomili, dziś obom wyrządzym o tym, co to były grejcary, co to były ryński, a co to były złote. Hańdowni, jeszcze za Austrię, kiej księstwem cieszyńskim regirowali Rakuszanio, kiej nimi regirowali Habsburgowie, Franz Józef Bai, teraz była rocznica jego śmierci. To w ten czas były ganz inkrze pieniądze na cieszyńskiej ziemi, jako po tym za starej Polski, a ganz inkrze jako terazy w tych czasach, co my bywamy. Prawiło się na nich grejcary aryński. A choć po tym, jak już kąsek naszej cieszyńskiej ziemi był przy Polsce, a drugi kąsek był przy Czechosłowacji, a płaciło się złotymi, a tam koronami, to jednako ludzie furt se jeszcze wspominali pieniądze, co ich mieli za tego naszego Franca Józefa. Moja starka jeszcze 30-40 roków temu prawili, że mają w geldtaszce grejcary leboryński, choć na isto tam szuściły, a dzwoniły złote. Starka się urodzili w 1909 roku. Tuż przeca jeszcze pamiętali te stare rakuszańskie pieniądze. Drepsili jeszcze do austriacki, do rakuszańskiej szkoły, uczyli się niemieckiego, a prawi się, że to, co dziecko se zapamięta, jak je małe, to potem se wspomino cały żywot. Tak samo było z pieniądzami. Wspominam se, że jakże zaszedł za stareczką, a pytałech ją, co by mi dali jakiś pieniądz na bombona, to ona dyski prawili doczkej, podziwam się, jeśli mam jaki grejcary we szrajtofli. Ale kiejba i starociotka przyszli pojczać pieniądze, to stareczka prawili, wiesz co, jutro mi pocztoż przyniesie pędzy, to ci pojczą jakiś ryński. Grejcary, czemu tak prawiła? No bo grejcary to były drobne pieniądze, to były takie pieniądze, co one dzwoniły. Za Austrię 100 grejcarów to był jeden ryński, 1 złoty ryński. Z tego starzy ludzie prawili na to, co szuściło w geldtaszce, że to są ryński, a to, co dzwoniło, no to były na te drobnioki prawili, że to są grejcary. Za starej Polski, jak już nie było księstwa cieszyńskiego ani Rakuszanów, to się zaczęło płacić markami. Jednako inflacja była tak wielkucno, że baj chleb stał wielasi tysięcy złotych, czy tych marek. Tuż ludzie się zaczęli chytać za głowy. Po tym, gdzie jak się zaczęło płacić złotymi, jak grabski minister zrobił tą reformę, że wielasi milionów marek się dostawało, za wielasi milionów marek się dostawało 1 złotego, no to pieniądze były zaś coś wert. Baj mój starzik, Adolf, robił przed wojną jako ajzybaner na kolei, a prawił, że zarobił 200 złotych. A wiecie, że 200 złotych to już było coś przed wojną, za starej Polski. Z tego, jak potem za komunistów w 80 rokach zaś przyszła inflacja, no to starzy gdycki prawili, że te pieniądze, co mu przyniesie pocztoż, są nic wert. Dycki prawił, kiesi jakże robił za starej Polski, przy torach, to miał w kapsie 2 złote. A poradził, że za to kupić 2 chleby, a jeszcze mi zbyło na piwo, albo i na 2. A terazy, panie, no i potem już nie chciał ani dali prawić, jakie te pieniądze, że nie są nic wert. A to była ganz prawda, bo pieniądze roz były wert kupa, a inszy roz były ganz psinco wert, ale ludzie mieli pieniądze dycki w zocy, bo przeca trzeba było na nich robić, a bez jednego maluczkiego grejcara nie było 1000 ani nie było miliona. Rostomili, były czasy, że jeden pieniądz, jak się miało w kapsie, to szło kupić kajco, a potem za porę roków już inny porę wiecy.
Dziecka też inaczej się radowały z pieniędzy kiesi, a terazy, bo hańdowni, jak stareczka dała wnukowi porę groszy, to synek se ich wciepał do szklunki, a jak się tego uzbierało więcej, to gdzie proszą do magazynu, do miasta, a tam se kupił jakieś bawidło albo książkę. Ludzie byli więcej nauczeni szporować, bo dyski się prawiło, że jakieś pieniądze trzeba za sobą mieć, aspoň postyrkane do fusekli. Tych stareczek a stazików, kierzy mieli w geltaszkach a szrajtofrach grejcary areński, już nie ma, ale w furtce będziemy na nich wspominać, jak mieli każdy pieniądz w zocy, a i ten najmniejszy grejcarek. Roztomili, dzięka, żeście mnie posłuchali. Jak macie radzi mój kanał, dajcie mi palec do wyrchu. Macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jak macie radzi, jak chcecie subskrybować mój kanał, jak chcecie dycki być na bieżąco z tymi moimi, z tym moim gistanim, to subskrybujcie mój kanał pyty, a ten drugi obrazek to jest film, co żech do was narychtował, jak byście chcieli coś jeszcze se posłuchać tego mojego fulanio. Dzięka piękne, niech się wądarzy, niech was wszystkich Pan Bóg opatruje.